Good morning. Maupay nga aga muli, mga kabugtoan. It's good to be here once again. Mas maupay an mga Domingo nga mga kaadlawan aada kita simbahan kaysa adto kita ha mga beaches, di ba? So, praise the Lord. Okay, if you have your Bible with you, I invite you to open it with me in the book of Hebrews, chapter 3. Hebrews chapter 3. This morning, mga kabugtoan, we now come to the second of the five warnings mentioned in the book of Hebrews. So, adi na kita second. Last August, I think August 27, an aton, we have discussed the first warning. And the first warning, the writer pointed out the danger of drifting away from the word because of neglect. So, there is really a danger han pagkaanod tikang dida ha mga pulong han Ginoo because han mga pagpapabaya. So, really, this is really a warning para hadton mga tawo nga nagaalagad ha Ginoo. So, an aton yana message is entitled Danger. Uy, nag-iba man an kuan, lettering. Danger of unbelief. Okay, the first warning, an writer hini nga book of Hebrews, in point niya didto nga there's really a danger of drifting away from the word because of neglect. In this warning, the writer explained the danger of unbelief or danger of doubting the word because of hardness of heart. So, an pagpatig-a han kasingkasing, amo ito an nagko-cause han unbelief. Okay? Let's read verses 7 to 19. Okay. Let's read. We will be reading from the New International Version. So as the Holy Spirit says, "Today, if you hear His voice, do not harden your hearts as you did in the rebellion during the time of testing in the desert, where your fathers tested and tried me, and for 40 years saw what I did. That is why I was angry with that generation, that I said, 'Their hearts are always going astray, and they have not known my ways.' So I declared on oath in my anger, 'They shall never enter my rest.' See to it, brothers, that none of you has a sinful, unbelieving heart that turns away from the living God. But encourage one another daily as long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin's deceitfulness. We have come to share in Christ if we hold firmly till the confidence we have at first. As just been said, today, if you hear His voice, do not harden your hearts as you did in the rebellion. Who were they who heard and rebelled? Were they not all those Moses led out of Egypt? And with whom was he angry for 40 years? Was it not with those who sinned, whose bodies fell in the desert? And to whom did God swear that they would never enter His rest, if not to those who disobeyed? So we see that they were not able to enter because of the unbelief. May the Lord bless the reading of His Question. Adi kita, may pakiana kita didi. What do you think is the greatest sin a person can commit? Ano ito nga pinakadako nga sala nga pwede ma-commit it usa nga tawo? Is it murder? Is it adultery? Is it idolatry? Lying or stealing? Mga kabugtoan, according to the book of Hebrews, the greatest sin of man is unbelief. For all sin stem from unbelief. An ngatanan nga mga sala, an root hito nagtitikang han unbelief. Unbelief is the worst sin. In fact, without belief in the living God, a person cannot be saved. Pag waray ka pagtuo dida ha Ginoo, diri ka matatalwas. And one of the major reason, mga kabugtoan, why the book of Hebrews was written is to challenge Christian to examine the reality of their faith in Christ. Amo talaga an pinahihinungdan hini nga book nga Hebrews para i-challenge an mga Kristohanon, because this book was written to the Jewish Hebrew Christian who were scattered during the persecution of the church. So, because of their faith in God, they were persecuted. That's why it's normal that you are experiencing persecution. That's why this book of Hebrews was written to the people, not just only to the Hebrew Christians, but also for Christians today who were experiencing han persecution. This is what the book was written. In fact, we mentioned last time that the book of Hebrews have five warnings para la kita ma-awaken, makapagpadayon dida pag-alagad ha Ginoo. Amen, mga kabugtoan? So, ma-examine talaga naton an reality han aton commitment dida ha Ginoo. Is it genuine or false? Is it real or superficial, mga kabugtoan? An warning hini nga, mga warnings hini nga books are designed to cause the professing Christians to look inward to see if there is a true saving faith in Christ. Para talaga ini makita naton ha aton kaloob-looban, ha aton kalugaringon, ha aton mga kasingkasing kon tinuod gud ba nga mayda kita pagtuo dida ha Ginoo. We see our passage today, it is important that we understand the background of this story, of this section, which is the exodus of Israel from Egypt and their experiences of unbelief in the wilderness. So this section, mga kabugtoan, will not make much sense unless we clearly understand why this book was written. We know that this book was written to the Hebrew Jewish Christian who were undergoing persecution. Ginsurat ini ngadto han mga Hebrew Christian who had come out from Judaism to serve Christ as Christian. Dapat an Israel, when Christ come, nagkambyo na hira ngadto Christianity. But still, it's a sad story that the Israelites until now, waray la gihapon nira bubul-awi an ira religion, which is Judaism. So, ini nga mga Christian, they were undergoing much social persecution from the unbelieving Jews and were beginning to doubt the reality of Christ. In fact, some of them have already left the Christian assembly and go back into Judaism. And others, they were already seriously contemplating this move. Karuyag na talaga nira bumalik ngadto ha dako nga simbahan. Kumbaga, ha aton yana. Kasi nagda-doubt na hira han reality ni Christ. They serve Christ. But how come the persecution arose? So, napakakuri. Natural nga, ano, nga magda-doubt nga an mga Hebrew Christians. So, they were doubting. Nakada na hira, bumalik na ngani an iba ngadto ha Judaism. So, An writer hini nga Hebrews, therefore, nag-plead, nakiusap hiya ngadto han mga Jewish Christian nga ayaw na kamo pagbalik ngadto han dako nga simbahan. Diri na bumalik dapat ngadto ha Judaism, and warned them, mga kabugtoan, han devastating consequences of this move. Of course, if they go back to Judaism, their old religion, of course, an ira ginbayaan hi Kristo. Di ba? And consider themselves and declare themselves as unbeliever. That's why an author hini nga book, concerned talaga hiya, mga kabugtoan, that there might be some unbelievers, ito dida nga grupo, ito dida nga professing Christians, nga akada dida hito. Therefore, nagsurat hiya hini nga libro para maiwasan an terrible consequences if they leave Christ. So, blessed kamo, blessed kita because may-ada na kita Kristo. Di ba, mga kabugtoan? That's why makikita na naton an emphasis hini nga book, hini nga epistle. This is an epistle or a letter written to the scattered Hebrew Christians. An emphasis hini is upon man's responsibility to respond positively. If they do not respond positively to the truth of God, then, mga kabugtoan, usa ito hiya nga ebidensya, they are not truly born of God's Spirit. Amen? Mga kabugtoan, it's not, mga kabugtoan, it is not the will of God that the Israelites people would remain in Egypt. We know the story that the Israelites were in Egypt for 400 years. Di ba, an story nira? When Abraham went to the promised land, waray man talaga hiya didto mag-stay an iya lahi, nagtipakadto pa ha Egypt, and they were in Egypt. So, nakadto hira Egypt, gin-enslave hira didto. So, this is the time nga the Israelites people would possess the land that God had promised to give them. So, diri talaga will ni God nga an mga Israelites people mag-remain ha Egypt or ha wilderness. So, nakadi hira didi, an plano talaga han Ginoo nga mag-possess hira han land nga gin-promise han Ginoo ha ira. That's the plan of God. So that's why God uses Moses to lead the escape. So, mi-escape hira didto para mag-possess na hira han land nga gin-promise ni Lord, the land of Canaan, a land flowing with milk and honey, meaning a rich land. Mayaman talaga hiya nga tuna. So, kikitaon naton, an Egypt, they were in Egypt, an Egypt kasi typifies as the world. And Canaan typifies as heaven. In the same way, mga kabugtoan, it's not the will of God for His people that we remain as worldly. God wants us to spend with our eternity with Him in heaven. That's why an plano han Ginoo talaga, mga kabugtoan, concern hiya han everyone's eternal destiny. In fact, it says in Peter, Apostle Peter says nga, "He is not slow in keeping his promise, but he is patient with us, that nothing would perish, but all should come to repentance." So, it's the plan of God talaga nga an tawo ma-save. Plano han Ginoo, God wants to save not only us, but also our families. Di ba? Karuyag han Ginoo nga our families also will spend eternity with Him in heaven. So it's our responsibility today to share the Word of God to them. Okay, aton ito responsibilidad yana nga maupay nga an aton, ano, an aton future magkirigta pa kita. Di ba? Kaupay hito nga mga panan-awon, hin-o iyo dinhi an Christian an pamilya? I think diri pa, no? diri pa ngatanan ha aton dinhi mga Christian an family. So, mga kabugtoan, it's really our responsibility because kaupay hini nga favor ni Lord, an iya talaga concern nga everyone mag-spend han eternity with Him. That's why kung kikitaon naton, mga kabugtoan, ini nga book, this is really an advantage for us today because an Word of God talaga, full ini han mga warnings. Full ini han mga warnings, mga reminders, or admonition, mga kabugtoan, in order for us to be assured of our salvation and spend eternity in heaven. Kaya ngani may warning para kita ma-assure han aton salvation. Nga, may-ada kita series about han warning sa Book of Hebrews. Pan-ikaduha pa la kita, may tulo pa. Di ba? Ano an una nga warnings? Warning against drifting away. Ikaduha nga warning, warning against unbelief, is our passage today. An ikatulo, warning against immaturity. An ikaupat, warning against falling away. And number five, warning against refusing God. So these warnings, mga kabugtoan, nagpapahinumdom ito ha aton, nagre-remind ito ha aton para kita ma-secure, diri kita mapariwara han aton pag-alagad ha Ginoo. Imagine, han aton yana kapanahon, we seldom experience persecution, di ba? Tatagan ka pa, although your parents, diri pa hira mga Christian yet, intatagan ka pa ngani pamasahe pagsimba, di ba? So, iba an aton yana na-experience, tapos diri pa kita mag-aalagad hin tinuhayay dida ha Ginoo. Look at the Hebrew Christians. Grabe, mga kabugtoan, this is, an writer hini, of course, an writer hini is unknown. Gin-credit la ini ngadto kan Apostle Paul. Unknown ini, may-ada hiya desire talaga nga i-encourage ini nga mga Hebrew Christian because they were experiencing severe persecution. They were scattered all throughout Europe. Grabe, mga kabugtoan, para la i-encourage nga makapadayon hira pag-alagad ha Ginoo. Grabe, mga kabugtoan. But not everyone who profess to be a Christian or member in a particular church can enter heaven, di ba? Diri man talaga ngatanan. Because diri ngatanan nga tawo serious han salvation. We have seen it. Nakikita ito naton ha mga churches, diwi han mga pamumuhay, diwi han ira ka-in love ha Ginoo, diwi han ira commitment. Makikita talaga ang commitment. Kaya ngani ini nga Hebrews talaga, gin-design ini to look inward to see if there is a real commitment dida kan Lord. Kaya ini naka-design ini para mag-cause ini nga kit-on naton an aton mga kalugaringon kon aada ba kita ha pagpangalagad dida ha Ginoo. Amen. And our text this morning is a strong warning against unbelief so that we can persevere in our faith. Amen? We cannot persevere in our walk with God if we have an unbelief in our hearts. I have seen many Christian nga nag-drift away na from the Lord. Usa la an reason. Waray na hira. Nagkamay-ada na hira unbelief ha ira mga kasingkasing. Amen? We cannot persevere. Christians cannot persevere in their walk with the Lord if they have an unbelief in their hearts. Some people ask me, "Pastor, kay ano nga hiya aad waray na magpadayon?" Usa la an reason. Waray talaga hiya tinuod nga saving faith dida ha Ginoo. Waray talaga hiya tinuod nga pag-alagad ha Ginoo. May-ada talaga hiya unbelief. Kasi pag may-ada ka ngani, usa nga tawo may-ada unbelief, pag-abot ito it panahon, magreresulta talaga ito. So, this is a reminder for us, mga kabugtoan. Kasi that's good that there is warnings para pagtapik ito ha aton, para matul-id muli kita ha aton walk dida ha Ginoo. Nasiring hi usa nga author, hi Stephen Cole. Yeah. Genuine believers pay attention trust their faith in times of trials, while false believers will grumble against God and fall into sin and unbelief when hit by trials. No, genuine believers will pay attention to advice. So, pag may mga advice, may mga warnings, may mga reminders, may mga admonition, that's good, mga kabugtuan. If you are a genuine Christian, you will pay attention to it. Mapasalamat ka pa. Thank you, Lord, for this rebuke, for this advice, for these reminders. We need to be reminded again and again, mga kabugtuan, because we are now living in these last days. Yana nga kapanahonan, ma-enjoy na pagpamuhay physically. Nakikita niyo? Oh, aton igbabasa han Bible, ngadto na la han social media, di ba? So, really, today is an exciting days to be alive. But thanks God for His warnings. It's enable us to secure our salvation. Ma-remind kita always, ma-remind kita again and again nga mapagpadayon kita dida pag-alagad ha Ginoo. Pero an false Christian, ngurutob, pero maupay na la waray ito dinhi ha SFCA. Nginurutob, may mga reklamo, diri kontento. Ganon. May-ada nag-istorya ha akon, may-ada adto didi usa nga member nga tikang hiya ha abroad, pag-abot ngadi, naka-four na hiya nga church. Nga churches an iya gin-apihan. Waray talaga kakontento, waray hiya, waray to peace. It's dangerous pag na-reach out pa ito han mga cultic groups, kasi ito an danger. Kasi waray mag-matured an iya walk dida ha Ginoo. So, very dangerous, mga kabugtoan. That's why an writer hini nga book nag-warn us. Nasiring hiya, nasiring ha, nasiring. Verse 14, "We have come to share in Christ if we hold firmly till the end the confidence we have at first." Mga kabugtoan, an ibig sabihon, nasiring dinhi, an karuyag sidngon, kapot kita tubtob ha katapusan. Diri kapot kita ha pagtikang la. Diri na kita makakatapos han rumba han kinabuhi. Ha? Hold firmly till the end. Grabe, mga kabugtoan, nga encouragement, grabe nga advice nga kapot gud kita, gahit kakuri, gaano kakuri an pag-alagad ha Ginoo. Kasi an pag-alagad ha Ginoo, maaram kay just like forcing a square peg into a round hole. Just like taking a narrow road. Makuri talaga hin-o an nasasayonan la pag-alagad ha Ginoo. Makuri talaga. Pag naka-experience ka na han persecution, especially an imo family an nagpe-persecute ha imo, ay na, dida talaga makikita kon hin-o ka. Papalayason ka, di ba? Nasiring an Waray-Waray, ipadayon ta tubtob ha katapusan an marig-on nga pagtapod nga aton naangkon ha tinikangan. Okay, sidnga nimo sapit, ipadayon ta ngadto katapusan, bro, sis. Padayon. Amen, mga kabugtoan. Look in verse 6. The writer shows us how to overcome unbelief. So, mao kayo. Ata, ata. How to overcome unbelief? And number one. Number one, lista niyo. Paano ma-overcome an unbelief? Kasi dapat mahibaro talaga kita hini. Kay ano, diri kita, waray kita kaya sarabot, may-ada na kita unbelief ha aton kasingkasing. Kasi an aton la kasi nahinunumduman an mga great la nga mga sala, amo dun, mga murder. Di ba? Mga adultery. Amo la ito it maaram naton. Mga idolatry. Pero not knowing nga the greatest sin ngay-an han ngatanan is unbelief. Unbelief, baga la ito ha aton, ay, nakabasa la kita hin word nga unbelief. Bagan waray-waray la ito ha aton. Di ba? Nasiring an writer. Verse 12. Waray kabutang. Ada, verse 12. Nasiring man, "See to it, brothers, that none of you has a sinful, unbelieving heart, turns away from the living God." So, an number one nga pamaagi how we overcome unbelief is avoid sin. We have to avoid sin, mga kabugtoan. If I were to ask you to name what you consider to be the very worst sin, siguro, you'll probably say murder, di ba? Or robbery, or stealing, or et cetera. Unbelief would, siguro unbelief probably would not occur to your list, but it's God's list on terrible sin. Ha aton listahan, parang waray, ano? Pero ada han listahan han Diyos. Usa hiya nga terrible sin. It says here, nasiring didi. See to it, the verse 12. Nasiring didi, oh. To it, brothers, that none of you has a sinful, unbelieving heart. Kita mo? Kita mo, nasiring didi, see to it. Meaning, be careful. Beware. Ano pa? Be on guard. Grabe, mga kabugtoan. Take heed. Sugad hito talaga an karuyag ipasabot han writer hini nga book. So, kailangan naton, mga kabugtoan, mag-avoid kita han mga sala, kasi amo ito an nagko-cause han aton diri pakapagpadayon dida pag-alagad ha Ginoo. Of course, nag-start ito, root kasi an unbelief. Kay nasiring nga, siguraduha niyo, mga kabugtoan, nga none of you has a sinful, unbelieving heart that turns away from the living God. And to turn away from these terrible sins of unbelief, you must see how evil unbelief really is. So, para naton maiwasan ini nga sala nga unbelief, dapat makita nimo nga an unbelief, terrible ito hiya nga sala. Amen? Just like murder. Di ba? Corruption, robbery. Dapat sugad hito naton i-consider an unbelief nga terrible talaga hiya nga sin. In fact, number one hiya nga sin list han Ginoo. So, yana, maaram na kamo. Tigamni na niyo ini nga unbelief talaga an angay naton pagtigamnan. Di ba? So, nasiring an writer, see to it, be on guard, take heed, beware, be careful then. Grabe. Mga kabugtoan, so dito an concern han writer. If I told you that there is an asterisk cut outside, siyempre, it's no big deal, di ba? Ba, masiring ka iyo, "Uy, may-ada didto asterisk nga cut, nga misay." So, di ba, diri hiya dako nga problema. But kun nagsiring ako nga, "There is a hungry lion outside," what do you think? What do you think? Siguro, diri ka na siguro bangin, waray ka na plano paggawas dinhi hini nga room. Di ba? Sugad hito, mga kabugtoan, we have to be on guard against the sin of unbelief, because unbelief is the worst of all sin. Worst hiya. Hiya an root han ngatanan nga mga sala. You remember the temptation of Eve in the Garden of Eden? Di ba? Satan. No. Satan caused Eve to have an unbelief. Nasiring man hi Satan, "Diri ba, diri ka pwede hini kumaon nga mga prutas nga anhi dinhi ha garden?" Nasiring man hi, nakipag-argue kasi hi Eve. Dapat di, an technique ayaw pakipag-argue kan Eve. Dapat may-ada ka mga memorize nga mga verses. Amen. Dapat kasi ka, "As it is written, man does not live on bread alone." Dapat so dito, nadali hi Eve kasi nakipag-argue pa hiya. Kasi nga, "Eve, pwede man kumaon hini nga mga kuan. An diri la pwede kaunon, ito dida nga aada ha butnga han garden. Because if you eat of it," nasiring hi Lord, "you will surely die." Ano siring ni Taning? "You will never surely die." Oh, grabe talaga an mga deception. Okay la, bisan diri ka sumingba. At least, oh, may man gihapon aton kalawas. Mga style han kaaway. Di ba? Pagkita mo nimo nga nagdadampog na, nakukurian ka na. Di ba? Waray ka pamasahe, makuri talaga makapagsimba. So, take heed of the advice of this writer. Tamo, grabe talaga an nahihimo han unbelief. Because unbelief is the worst of all sin. It is the root of all sin. And God hates sin. Amen? That's why, di ba? Apostle Paul said in Romans chapter 6, verse 23, "For the wages of sin is death." Amo ito, mga kabugtoan. So, we really have to avoid sin that will cause unbelief. Unbelief is the worst of all sin. And unbelief is the sin that hardens the heart. Amo ito an unbelief na. But encourage one another daily as long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin, deceitfulness. Unbelief hardens the heart. Di ba? So as the Holy Spirit says, "Today, if you hear His voice, do not harden your heart as you did in the rebellion." Unbelief hardens. It's a sin that hardens the heart. Another thing, and unbelief is a threat to all of God's people. Threat hiya. Ano an threat? Ano? Sorry, dili. Verse 13, "But encourage one another daily as long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin, deceitfulness." So we have to encourage daily, mga kabugtoan. Actually, this is the role of cell leaders, di ba? But of course, this is not just the job of cell leaders, but all the people of God. Kailangan kita mag-encourage sa aton mga kabugtoan. Kasi ganito, mga kabugtoan, madali an tawo mag-give in ngadto han mga temporal things. Madali, mga kabugtoan. Madali kita mag-lose sight han mga things that are eternal, things that will last forever. So, amo ito an nangyayari hit usa nga tawo. Naglalakat na la kita han by sight and not by faith. So, we really have to encourage. An writer, encourage one another daily. Wala, daily pa gud, mga kabugtoan. Nasiring pa nga didi, ano, phrase nga, "As long as it is called today." Ito nga phrase, meaning, while we are still have the opportunity. No, habang nakakalakat ka pa, kadtua an imo bugto, i-encourage, mga kabugtoan. Encourage them. Habang may-ada pa opportunity, mga kabugtoan. This is our responsibility to encourage one another. Amen? Wala tayo, walang iwanan, mga kabugtoan. Singan nimo sapit, walang iwanan. Walang iwanan. Kasi an unbelief is a persistent threat. Sometimes it's strong, sometimes it's weak. And that's why you have to keep your fire always burning. Amen. Dapat dasig pirmi. Amen. Singan mo sapit, dapat dasig pirmi. Amen. Because even true believers can still fall into the sin of unbelief. So, we have to be on guard always, mga kabugtoan. Be on guard. Another unbelief deceive us. Verse 13, nasiring nga, Verse 13, "But encourage one another daily as long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin, deceitfulness." So, an sala talaga, an unbelief, nagde-deceive talaga ha aton. Amen? Ada an pagkahubya, nahubya ka, nahubya ka na, nahubya ka na pag-attend mo cell group, nahubya ka na pag-cell group. May-ada ba dinhi nahubya na pag-cell group? Ba, naggigirra na baya Israel? Dapat it aton mga panutok, it aton mga mata, ito dida nga lugar. Once ngani ito nga lugar, ma-surrounded han enemies. In fact, diri la Hamas an kalaban nira ngadto didto ha north. Iran. Ano an north han kuan? Galilee. Dapat karasikas na kita yana. Kay aada na, dapat it aton nakatuon talaga, at an last days, nakatuon talaga an pagbalyo, an pagkuan han history dida hito nga lugar. Because ito nga lugar dida gin-aagawan. Diri talaga matigil an mga kaaway han mga anak han Ginoo. So, hallelujah. The next unbelief is disobedience. Kasi it says here in verse 16, Verse 18, "And to whom did God swear that they would never enter his rest, if not to those who disobeyed?" Unbelief is disobedience. We are saved by grace through faith alone, mga kabugtoan. But saving faith always result in the life of obedience to God. Amen ba, mga kabugtoan? Saving faith always result in a life of obedience to God. Mga kabugtoan, that's why an writer, mga kabugtoan, nasiring hiya, "See to it, take heed, beware." Grabe, mga kabugtoan, nga mga pag-encourage. Magsipag-ingat kayo. Paghirot kamo nga diri ka makasala han unbelief. We have to exercise carefulness. Amen. May-ada ako nakuha nga quote didto ha usa nga commentary, I think, kan Warren Wiersbe. Nasiring. Ba, atras. It does not require carefulness to go to hell. It does require great carefulness to go to heaven. Ungod ba? That's true. An tawo nga kailangan, gusto niya ngadto hiya impyerno, di na kinahanglan han carefulness. But it does require carefulness to go to heaven. Amen, mga kabugtoan? Pag-concern kita hit aton kalag, han mga ways han kalibutan, han lust of the flesh, pag diri kita hito concern, mga kabugtoan, the devil will lead us to hell. Ada an kaaway Nagbiminatyag la ha aton. Huh? Nasiring an kaaway, "Sige, okay la, magsinimba ka. Sige, okay la, magbasa ka Bible. Basta ayaw la ig-apply ha imo kinabuhi ito." Ganon an kaaway, mautak hiya. Mautak talaga. Pakiana, what are the things that drags a believer into a sin of unbelief? Ano an mga butang nga nagda-drag han usa nga believer, usa nga Christian, to commit a sin of unbelief? Ano ito nga mga butang? Personal experience. Number one, it is losing han mga butang nga eternal. Ito, waray ka ba paghatag han importansya han mga butang nga eternal? That's one of the thing that drag us into a sin of unbelief. Another thing, busyness. Busy ka pirmi. Hin-o ha iyo an diri busy? Kaya ngani an mga busy, diri talaga hira natutuhay pag-alagad ha Ginoo. Ano pa? Business. Actually, diri ito maraot ha, magkamay-ada ka business. It's not bad to have a business. Nagigin bad la ito hiya kon an imo pag-alagad ha Ginoo apektado na. Siyempre, naghihingyap kita han eternity, di ba? Naghihingyap kita, kon di ka naghihingyap eternity, o di, sige, magnegosyo ka, magin busy ka. Di ba? Of course, aton ito dapat i-balance. Dapat we have to live a balanced life. Dapat balance la. Amen? Promotion. O, hin-o an na-promote dinhi nga guti na la an time niya ha Ginoo? Diri na seek first His kingdom. Career. Di ba? Relationship. Wa. Ako, damo it ako nakita hini nga mga Kristohanon. Han nagkamay-ada na hira career, waray na hira dida pagpangalagad ha Ginoo. Kala nira, an ira career, amo an magdadara nira ha ira ngadto han eternal life. So they think like that. Di ba? Kala nila, pag may-ada na hira uyab, waray na dida hira Ginoo, damo ito, ngaranan ko. Waray na. Grabe, nakakalungkot, mga kabugtoan. Nakakalungkot. So these are the things that blind us so that we cannot see the things that are eternal. Things that will last forever. Amen? Mga kabugtoan, we need eyes of faith. Amen? Dapat may-ada ka talaga third eye, eyes of faith, para makita mo an mga butang that will last forever. Okay? Diri an nakikita nimo mga temporary things. Jowa, ganon la ba ka nimo kalipay? Sugad la ba hito ka kuan, kababaw? Grabe ka naman. Ha? Be careful, mga kabugtoan. Maupay man talaga may uyab, may jowa, di ba? May partner ha kinabuhi. Dapat yung magdadala sa'yo sa Panginoon. Hindi yung mga maglalayo. Yung mga maglalayo, layuan mo na. Di ba, mga kabugtoan? Ano adto an usa nga, ano adto an how to overcome unbelief? Ano number one? Avoid sin. An ikaduha? Walk closely to God. Aw, adto na. Walk closely to God. Be serious of your salvation. Be serious of your eternal destiny. Mga kabugtoan, is not just attending church services, lifting your hands, praying, partaking communion, but it's the attitude of the hearts that count. Amen? Diri pag-alagad ha Ginoo, pasugad-sugad la, hallelujah. Diri, mga kabugtoan. It's the attitude of the heart. God is a living God and He knows everything. He knows our motives. He knows our thoughts, our doubts. He knows your name and address. And even your hair are numbered. Kun may-ada ka pa buhok. Kun waray na. Grabe an Ginoo, mga kabugtoan. And I always put this, mga kabugtoan, benefits of being in Christ. Permi ko inin, I remember, permi ko inin bubutangan akon mga sermon. Eh, para diri kamo hingalimot, kay mga limtanon udog kamo. Okay, nasiringan. There is an assurance of salvation. If you are in Christ, your salvation is secured. You have eternal life. Grabe, mga kabugtoan. Your eternal destiny is secured. There is protection. There is peace. Peace which the world cannot give. There is joy. There is rewards. Your labor in the Lord is not in vain. Kita la niyo, mga kabugtoan. An mga unbeliever, waray hito nga assurance of salvation. Sige. Waray hito. An mga unbeliever, waray hira eternal life. Daw, ikaw may-ada ka, may promise of eternal life, yet parang karuyag mo pa magkamay-ada unbelief. Waray hiton unbeliever. These promises are only for God's people. Mapalakpakan naton an Ginoo. Grabe nga promise, mga kabugtoan. Away na to. Oh. There is protection. Oh. There is eternal rewards. Oh, may rewards. An mga unbelievers, waray hira rewards. In fact, only what we did for Christ will be rewarded. May reward ka, bugto, it imo mga paghago ha Ginoo, ha kingdom of God. All those things have rewards. In fact, nasiring pa ngani number 5, our labor in the Lord is not in vain. Mga kabugtoan, ayaw ka butlaw kun ano ka nga ministry aada, because an church design talaga ini naton nga damo nga mga pulong han Ginoo nga mai-apply naton ha kinabuhi. Okay? Dapat an Kristiyano namumuhay kita han five purpose han kinabuhi. Worship, fellowship, to become like Christ, ministry, service, or mission. That's why gin-encourage kamo pag-cell group. That's your mission. Kun diri kita mag-win han soul, ano nangyari? We are disobeying God. So, ada na dida, damo hito dida an nasasakop nga nag-uubi ka na ha Ginoo. Bugto, you are in the right place. Aada na dida, mga kabugtoan. Diri ka man hingarag kasi may eternal rewards. Your labor is not in vain. Nga, the Apostle Paul, "Let nothing move you. Always give yourself fully to the works of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain." Diri ito makakawang, bugto. Diri ito makakawang. At akon mga ginbuhat hadto didto han church namon hadto, tagalimpyo akon church. Nagkaiba na yana kay nagpi-preach na ako. Diri adto makakawang an akon, tagalimpyo ako talaga han church. Tapos an amon pa gud adto church, pirmi ginuuruhan. Oo, grabe talaga mga tawo. Pagkaka-Sunday, pagkadto namon, agoy, kamaglabad gad udog. So, diri ito makakawang, mga kabugtoan, diri makakawang. Ano man an imo mga ginbubuhat yana, dida ha Ginoo. Okay, number 3. Number 1, avoid sin. Number 2, walk closely to God. Number 3, encourage one another. Para ma-avoid naton an sin of unbelief, mag-i-encourage kita one another. Nasiring ha 13, "But encourage one another daily, as long as it is called today." so that none of you may be hardened by sin deceitfulness. Encouragement is a service for every member of the body of Christ. So, tanan kita, mga kabugtoan, mag-i-encourage kita. This is not just something that pastors or cell leaders should do, but all believers. Amen? Siring nga, all. Ano ibig sabihin, api ka nga mag-i-encourage kita ha kada usa. We should know what's happening with our brothers and sisters. Dapat ngay-an, dapat pakialamera, pakialamero kita. Di ba? Dapat pakialami. O, tindugan mo na ito. Basta pag-encourage la. Di ba? Diri kay pagpipigil ka han jowa han iba. Diri, iba na itong istorya. So, we must realize, mga kabugtoan, that we are our brother's keeper. Amen. Kailangan naton makita. We have to see to it, mga kabugtoan, kung nakikita nimo nga an imo bugto aada na ha deceitfulness of sin, nagkakaluya, na-compromise na ha kalibutan, naa-attract na an ira mata ngadto han mga butang dinhi ha kalibutan. Mga kabugtoan, remind them of the greatness of God and promise of heaven. Amen. Remind them. Bro, sis, may langit. Padayon. May langit. So, aton ito, mga kabugtoan, responsibility. Encourage them to continue serving the Lord. Amen? Amo ito nga, nasiring an writer, "But encourage one another daily." Nasiring didi. Why daily? Kay ano nga daily? But encourage one another daily. Because the enemy attacks daily. He does not take a day off. Ang kaaway diri nagdi-day off, mga kabugtoan. So we need to encourage one another. Amen? And number 4, hold firmly till the end. Okay? Nasiring ha verse 14. Kasi verse 14, "We have come to share in Christ if we hold firmly till the end the confidence we have at first." Mga kabugtoan, an aton salvation unites us to Christ. Before we were His enemy. Amen? Before we were His enemy, we are separated from God, but now we are reconciled to God. Amo ini an assurance ni Paul ngadto han mga Romans Christian. Nasiring hi Apostle Paul, "Therefore, there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus." Wow, what a promise, mga kabugtoan. This promise is for you. It's for us, for His people. Therefore, there is now no condemnation to those who are in Christ. Nasiring ha Waray-Waray, sanglit yana diri na paghuhukman ha karat-an adton mga nahiusa na kan Kristo Jesus. No punishment awaits to those who are in Christ Jesus as a result of their faith and identification with Christ. Di ba? If you are in Christ, you are justified. Amen? You are declared righteous, no longer under God's wrath. If you are in Christ, your salvation is secured. You have eternal life. You have protection. You have rewards. Your labor in the Lord is not in vain. If you are in Christ, tuan. Nasiring nga didi. Nasiring didi. Uy. Nasiring didi. We have come to share in Christ if we hold firmly till the end. The if here refers to our responsibility. Amen? Amo ini an responsibility han mga Christian. Saving faith is not just a one-time action, mga kabugtoan. Padayon gud ini nga pag-alagad ha Ginoo. Amen? Until the last breath, until the time we see Jesus. Pirdi undang an pag-alagad ha Ginoo. Sidnga nimo sapit, pirdi undang an pag-alagad. Pag umundang, ano? Pirdi. Imagine, okay la imo, perdido ka. Bugto, an pag-alagad ha Ginoo, pirdi undang ito. Tigamni ito niyo. Diri ito nga, yana go, buwas di na. Next week go, next month di na liwat. Pirdi ito undang. It is our responsibility to hold firmly till the end. The Bible says, our salvation now is nearer than when we first believed. Wow! Sayang, ano? 5 years ago, you come to know Christ. Tapos yana maundang ka. Samantala, an Bible nasiring, your salvation now is nearer than when we first believed. Masarani na. I came to know Christ 1997. That was 26 years ago. And my salvation now is nearer than when I first believed. Harani na, bugto. May gira na Israel. It's a reminder for us to prepare. Mga kabugto, bisan man waray talaga gira, dapat mangalagad man talaga kita ha Ginoo. Say pa kon may-ada dida mga signs nga nakikita naton will usher han history han kalibutan nga mag-end na. So, mga kabugtoan, the story of the Israelites people and their experiences in the wilderness parallel exactly to what some Christians were experiencing. They were experiencing the worst of all sin, which is the sin of unbelief. If we are not careful and on guard, it might also happen to us. So, mga kabugtoan, be careful. Avoid sin. Walk closely to God. We must encourage one another, and we must walk firmly or hold firmly till the end. Let's pray. Father, we're so thankful once again for the revelation of your word today, Lord. Salamat, Panginoon, nga yana nakita na namon kon gaano katerible ini nga sin nga unbelief. Because unbelief is the worst of all sin, the root of all sin. Lord, thank you for reminding us again today, Panginoon, nga makapag-andam kami, especially in these last days, how to live a life according to your design, how to live a holy life, Lord. Salamat nga gin-remind mo kami yana hini nga message, a warning para ma-secure an amon salvation. A warning or a reminder or an exhortation, Panginoon, nga magre-remind ha amon nga makapadayon kami pag-alagad dida imo. Lord, buligi kami. Will continue to hold firmly until the end, until the last breath of our lives, until the time we see Jesus. Lord, thank you so much. Bless these people of yours, O God. Ikaw, Diyos, an magapanalangin ha ira mga kinabuhi, Ginoo. Ira mga plano, an ira mga ambisyon, Lord, an ira mga career, an ira mga relasyon, an ira mga family, Panginoon. Lord, I pray, O God, that you'll continue to bless them. Salamat po, Panginoon. Salamat, Lord. We bless you, we honor you. We give you praise and thanks. In Jesus' name, amen.